Hi, nyob zoo sawv daws, ntawm no kuv yog Nyab Khe. Ua ntej no kuv yuav ua thov txim rau nej sawv daws vim rau qhov kuv paub hais tias tau ntev lawm kuv tsis tau los tso dab neeg neej neeg rau nej mloog thiab los nrog nej tham. Hnub no kuv qee kuv lub sij hawm los mus nrog nej tham. Muaj ib tug niam tsev sau ntawv rau kuv hais tias, Nyab Khe, kuv tus txiv yog ib tug neeg uas tham tham hluas nkauj, tab sis thaum twg kuv ntes tau nws es kuv hais nws wb sib cav sib ceg ces nws tsuas hais rau kuv hais tias nws lam mus noj sab nraud xwb, tab sis nws yeej hlub kuv. Wb lub neej, wb muaj peb tug me nyuam, puav leej yog tub tag nrho. Yog tias kuv tus txiv wb sib nrauj lawm, kuv kuj ntshai tsam ib pliag kuv plam tag nrho peb tug tub no thiab, es kuv yuav ua li cas? Nyab Khe tsis yog ib tug neeg txawj neeg ntse, tsis yog ib tug neeg uas khiav kev plaub kev ntug, tab sis Nyab Khe yog ib tug neeg uas kuj xav tau ib lub tswv yim thiab. Es kuv xav coj los piav rau tus niam tsev no mloog, es tus niam tsev yog tias koj tuaj mloog lawm no ces txawm kuv hais ntau ntau lo los lo twg zoo es koj yuav tau ces koj mam li khaws coj mus ua koj lub neej, tab sis yog tias lo twg es Nyab Khe hais yuam kev lawm los thov muab tso pov tseg. Zoo li kuv txiv yawg hais rau kuv, Nyab, lo lus twg yog kuv hais koj tsis nyiam ces nkag lub pob ntseg no cia tawm lub tod xwb os mog, es tsis txhob muab coj mus khaws ua kev chim. Ces hnub no Nyab Khe yuav los teb rau koj tus me niam tsev. Koj muaj peb tug me tub, tab sis koj yuav tsum nco ntsoov hais tias peb nyob rau tiam 21 no lawm. Neb ob niam txiv hais lus tsis sib haum, yog kev sib cav sib ceg txog kev nyiaj kev txiaj lossis kam noj kev haus xwb no ces kuv xav hais tias tsim nyog kho los mas. Ho yog tias nyob li tam sim no koj thiab nws es neb ob leeg es nws tham tham hluas nkauj es lub sij hawm twg koj ntes tau ces nws mam hais rau koj tias nws lam tham ua si xwb nws yeej hlub koj. Tej laus ib txwm hais rau yus tias, me ntxhais, koj mus ua neej, koj mus es koj yuav tsum uv na, uv yeej tsis tuag. Lo lus no zoo nkaus twb nyob hauv kuv ib zaj dab neeg lawm, tab sis zaj no kuv, lo lus no kuv xav coj los siv rau lub ntsiab no vim rau qhov kuv xav hais tias koj uv tiag koj yeej yuav tuag ib hnub xwb na. Vim koj txoj kev uv no, nws tuaj yeem tua tau koj lub paj hlwb, koj lub siab, koj lub ntsws. Muaj coob leej ntau tus niam tsev uas kuv paub tam sim no los mus noj tshuaj kev nyuaj siab na. Muaj tus kab mob nyuaj siab rau hauv koj lub hlwb lawm ces qhov zoo ces yeej yog qhov tsawg. Tsis txhob muab yus tus kheej saib qis qis os mog. Koj tus txiv tsis hlub koj, koj tus txiv thiaj li mus noj tau sab nraud. Koj tus txiv ntshaw kev ua si, tiam sis nws tsis nco qab tig los ntsia hais tias neb twb muaj peb tug me tub lawm, me tub me nyuam puv vaj puv tsev. Muab hais los tias peb tug ces yeej coob lawm, rau Meskas teb no ces coob lawm. Koj ntshai hais tias vim li cas koj xav nrauj koj tus txiv, tab sis yog tias koj nrauj nws koj yuav plam koj peb tug tub. Kuv hais rau koj paub tias peb nyob Meskas teb lawm. Txawm koj nyob sab ntuj twg, koj nyob Meskas teb, koj nyob Thaib teb, koj nyob Nplog teb, Suav teb, Nyab Laj teb, koj nyob qhov twg los kuv qhia rau koj paub na. Koj cov me nyuam yog koj cov me nyuam, roj ntsha yog neb ob leeg li. Yog tias neb hais sib haum es sib faib cov me nyuam, ib ntus cov me nyuam nrog koj nyob, ib ntus mus nrog tus txiv nyob los kuj tau. Ho yog nws hais tias nws yuav peb tug me nyuam los tso plhuav rau nws, tab sis nom tswv tseem muab ib txoj cai rau koj tias koj yog leej niam, koj yeej yuav tau pom koj tej me tub me nyuam. Lawv yeej paub tias koj yog lawv niam, lawv yeej pom koj txoj kev hlub, lawv yeej pom koj txoj kev mob, lawv yeej paub na. Tsis hais tus me nyuam loj loj muaj 10 xyoo 11 xyoo lossis tus me nyuam tiav hluas lawm, lossis ib tug me nyuam uas nyuam qhuav muaj ob peb xyoos xwb, lawv sawv daws yeej puav leej pom koj txoj kev nyuaj siab, koj txoj kev mob, koj txoj kev ua. Muab piv xam na, kuv muaj peb tug me nyuam no, ok, ib yam li koj na niam tsev. Hnub twg yog tias kuv nyuaj nyuaj siab, kuv ntxhov ntxhov siab, kuv twb tsis qhia rau kuv tej me nyuam lawm. Kuv tus me nyuam na, tam sim no nws muaj 6 xyoo na, kuv tus me nyuam tseem txawj los hais kuv tias, Mommy, nws hais lus Meskas rau kuv no, nws hais tias, Mommy, why you look sad? Hais li ntawd rau kuv hais tias, ua cas koj zoo li koj tu tu siab, kuv niam. Es yus tej me tub me nyuam na, lawv twb tsis pom yus ob niam txiv sib ceg na. Yus twb tsis pom hais tias yog yus nyuaj siab qhov twg, tab sis lawv kuj paub tau tias ua cas hnub no kuv niam txawv txhua zaus, kuv niam ho tu tu siab lawm. Kuv hais rau koj hais tias lub neej tsis xaus yog hais tias neb sib nrauj. Peb kev ua neej no, yog koj hais tias koj lub neej tsis zoo es koj yuav tawm, ces tawm xwb os mog. Tus txiv uas tham hluas nkauj yeej pauv tsis tau. Ua ib yam li muaj ib zaj movie hais, Av Lim seb Lim puas tau na, zaj ntawd yog zaj uas Npis Monkey tham tham hluas nkauj na. Tej zaum nej sawv daws qee tus twb pom lawm. Av Lim seb Lim puas tau ib tug neeg tshiab lawm xwb, tab sis tam sim no ces kuv xav tias tej zaum tus neeg ntawd nws yuav tsis pauv. Vim li cas nws tsis pauv? Nws tsis pauv vim rau qhov nws paub hais tias kuv mus tham tham hluas nkauj, kuv mus ua ua si ua lwj ua liam los txog tsev los kuv tus poj niam tseem yuav nyoo, tseem yuav ua, tseem yuav nyob ntawd tos kuv. Txawm kuv lwj liam npaum li cas los kuv los txog tsev, zaub mov tseem siav, sov so saum rooj tos kuv. Me tub me nyuam tseem nyob ntawd, kuv tus poj niam, txawm kuv yuav mus tham hluas nkauj ua lwj ua liam los txog tsev los kuv tus poj niam tseem hais lus zoo rau kuv. Qhov no yog qhov uas nws tsis ntshai, lossis qhov no yog qhov uas nws yeej txaus siab muab tso pov tseg, es nws thiaj li mus tham tau hluas nkauj mus noj sab nraud. Kuv hais rau nej paub hais tias hnub twg yog tias nws ua rau koj lwj siab lwj ntsws lawm, ces nws yuav noj koj zuj zus. Yog tias koj tsis muab tus kab mob no tua pov tseg, ces tus kab mob no yuav tua koj mog. Hlub yus tus kheej. Tiam sis qhov no kuv tsis yog hais cob rau peb cov poj niam xwb mog, cov txiv neej ib yam. Tej thaum koj tus poj niam tham tham hluas nraug lossis deev deev hluas nraug, kuv hais rau koj paub hais tias hnub uas koj tus txij tus nkawm mus noj sab nraud lawm, hnub ntawd yog hnub koj txoj kev niam txiv twb tu lawm. Vim nws tsis hwm koj, vim nws tsis hwm neb txoj kev niam txiv lossis kev txij kev nkawm, nws thiaj li tuaj yeem mus noj tau sab nraud, nws thiaj li fav siab, nws thiaj li hloov siab, muab nws lub cev mus qhau nrog lwm tus pw. Kom koj nco ntsoov hais tias yav ntuj thaum ub thaum neb tseem hluas, yog los mas, neb yeej sib sib ntshaw sib sib nyiam neb thiaj li sib sau ua neej. Tiam sis tsis hais leej twg, kuv tus kheej kiag xwb los peb ua neej, peb yeej muaj txoj kev uas loj hlob, txoj kev uas pauv siab pauv ntsws. Nyob li tus me nyuam 16 xyoo kuv na, kuv tsis xav hais tias ntshe kuv yuav los muaj neej, kuv tsis xav hais tias ntshe kuv los muaj me tub me nyuam. Kuv xav tias kuv yog ib tug neeg tawv tshaj plaws, tsis nyoo leej twg. Kuv yeej yog ib tug me nyuam tawv ncauj, kuv yeej hais ncaj qha. Kuv niam kuv txiv tuaj hnov los lawv yeej paub tias kuv yog ib tug ntxhais muaj ntsis tawv ncauj na, ok, kuv yog tus ntxhais hlob. Tiam sis thaum kuv muaj 18 xyoo lawm, kuv yog ib leej niam lawm, kuv pauv siab pauv ntsws, kuv lub siab muag lawm. Kuv nyoo kuv tus txiv, tsis yog nyoo ib yam li tug maum dev na. Kuv nyoo vim rau qhov nws yog lub taub hau txiv. Nws hais qhov zoo ces kuv nyoo nws, nws hais qhov yog ces kuv yuav li nws hais. Peb ua neej nyob no na, yog luag hais qhov yog, ces yus yuav tsum yuav, yus yuav tsum nyoo. Yus txhaum lawm yus yuav tsum nyoo, lees txais yus txoj kev txhaum. Tiam sis nco ntsoov, Thaum yus muaj 18 xyoo los yus xav ib qho txawv, thaum kuv muaj 25 xyoo los kuv xav txawv no, ok. Thaum kuv muaj 25 xyoo ces kuv tias, ua, kuv ntshaw vaj ntshaw tsev, kuv ntshaw tsheb zoo tsav, kuv ntshaw kom kuv tej me tub me nyuam muaj zoo khaub ncaws zoo txaj zoo chaw pw. Ces thaum kuv muaj 30 xyoo, kuv rov qab hloov lawm, kuv tias kuv ntshaw kom kwv tij tuaj txog, lawv muaj chaw nyob kaj nrog peb tham, kom lawv tuaj txog lauj kaub tais diav los kuv muaj nplawg ntia nyob ntawd es peb yuav ua noj ua haus los kom kuv tsis txhob tau qiv leej twg li. Tiam sis peb ua neeg nyob no, ib ob xyoos twg koj yeej yuav hloov siab hloov ntsws, tiam sis yog koj hloov rau qhov zoo ces zoo na. Tiam sis koj tsis muaj txoj hmoo, koj tus txij tus nkawm pauv siab pauv ntsws, es tsis nyiam koj tsis ntshaw koj, es nws mus noj sab nraud lawm, ces ua siab tso mog. Tiam sis kuv hais nyob li ntawm kuv xwb na, yog hais tias kuv tus txiv muaj ib hnub twg es nws mus noj sab nraud lawm, txawm kuv hais tias kuv txaus siab rov qab los mus kho lub neej nrog nws, es nws tias nws tsis tham hluas nkauj ntxiv es nws rov qab los kho nrog kuv los ntshe kuv yuav ua tsis tau li ntawd. Vim kuv ua tsis tau li cas? Vim kuv txawm hnub no kuv zam txim rau nws es wb rov ua wb lub neej dua, los yuav nyob lub qawv rau hauv kuv lub siab lub ntsws. Kuv yuav nco ntsoov qhov nws ua rau kuv. Txhua txhua txoj kev wb mus, txhua txhua yam wb ua ua ke, los kuv yuav ntshai rwg tsam muaj ib hnub nws rov ua dua. Vim li no kuv thiaj hais tias kuv zam tsis tau txim. Vim li no kuv thiaj tias yuav tau faib lub neej. Kev plees kev yi yog ib yam uas kuv yuav tsis tau hauv kuv lub neej. Yog hnub twg kuv tus txij tus nkawm ua li ntawd rau kuv, fav siab rau kuv, ces kawg kuv tawm xwb. Ho yog tias hnub twg kuv yog tus fav siab rau nws, ces kuv mas yog tus tawm lub neej tes dawb tes npliag tsis tau ib yam dab tsi los yeej tau, vim yus yog tus txhaum ne. Tiam sis qhov no tus niam tsev, qhov no kuv tsuas yog hais raws li kuv txoj kev xav xwb. Yog koj pom tau tias hnub no koj zam txim rau nws, es neb ua tau ib lub neej es koj uv tau no los uv tiag mus mog. Ho yog koj xav hais tias koj uv tsis tau lawm, koj lub siab lub ntsws lwj lawm, txaus dhau rau koj lawm, tab txawm neb yuav sib nrauj lub neej puas, los kom koj nco ntsoov tias tej me tub me nyuam ntawd roj ntsha ib nrab yog koj ib nrab yog nws. Txawm neb sib nrauj sib tso lawm los tej me tub me nyuam ntawd yeej yog neb ob leeg li. Txawm koj nyob rau lub teb chaws twg los neb ob leeg yog niam yog txiv, neb ob leeg yeej muaj cai ib yam. Kuv ntseeg tau li ntawd. Es tus me niam tsev, koj lub topic lossis koj lo lus nug no ces nyab Khe los teb li no xwb. Es tsoom niam tsoom txiv, cov phooj cov ywg sawv daws uas nej los mloog kuv nyab Khe rau hmo no lossis lub sij hawm no, nej zam txim rau tej lo lus kuv hais. Ua ib yam hais, yus yog ib tug neeg tseem muaj ntsis, kuv muab thwm los tias kuv yog ib tug neeg nrab neej, kuv 30 tawm xyoo na, ok, kuv yeej nrab neej lawm. Kuv ntseeg tau hais tias kuv noj ntau diav mov tab sis kuv laus tsis tau txaus, hlwb qoos tsis tau txaus. Tej zaum 5 xyoo tom ntej no kuv lub zeem muag pom txawv tshaj qhov kuv teb hnub no rau tus niam tsev no. Es yog tias lo twg kuv hais txawm siab nej me ntsis los yog tsis raug li qhov nej siab xav los nej muab tso rau hauv comment no los yeej tau. Txhua txhua qhov comment los kuv yeej nyeem na. Kuv yeej nyeem thiab kuv yeej lees txais thiab kuv coj mus kawm. Peb kev ua neej no kuv ntseeg tau tias kev ua kev kawm na. Tsis muaj ib tug neeg nyob hauv lub ntiaj teb no uas yuav zoo tas tas 100%. Es hnub no kuv nyab Khe los mus hais, txawm hais tau tej lo zoo los nej coj khaws mus ua neej. Lo lus tsis tshua zoo ces muab tso pov tseg li kuv txiv yawg hais xwb os mog. Es kuv nyab Khe tsuas los ntsib nej li no xwb, Yog tias nej muaj dab neeg neej neeg nej xav kom kuv hais no ces muab xa hauv email tuaj rau kuv, nyabk@yahoo.com. Thov txim kuv hais yuam kev lawm, yog nyabk2022@yahoo.com, ok. nyabk2022@yahoo.com. Kuv mam muab sau rau hauv qab zaj video no es nej sawv daws thiaj li pom. Kuv txaus siab piav dab neeg neej neeg kev ua neej, lossis yog tias nej muaj ntsiab es nej xav sau nug kuv xwb los kuj tau. Kuv txaus siab yuav los mus hais rau hauv YouTube channel no yog nej muaj lus nug.